Minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ kauntinĩ ya Masakũ, Onesmus Kuyu, nĩwenda atongoi asakũe kũeka kũsesenga ene nthĩ kwĩsĩla yũmbĩĩsya, ĩndĩ vandũ vake kũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte kũsukumĩa maendeeo. Kuyu nĩwenda atongoi kũkwatana na kũthũkũma mwene nthĩ, ayenda mbunge kana ambunge kũmanya ũndũ mbunge ĩthũkũmaa na kũeka kwasya mwene nthĩ. Ben Mũsaũ na maũvoo. Neenea kũũya Kaewa Masinga, Waziri Kuyu nĩwamakanie atongoi asakũe kũeka kũtũmĩa mbũmbano sya wanda kũmalulutĩkya ene nthĩ ĩũlũ wa ũthũkũmi wa silikalĩ, aimenda kũtũmĩa mbunge kũmanthĩa ene nthĩ mĩlati ya maendeeo. Nĩnĩsĩ mũnengetwe forum ya ũthiũ lobby development, na ĩtwetĩkĩlana forum ti mathikonĩ. Mathikonĩ andũ methaa na kĩĩo. Forum ti makanisanĩ, methaa maendete kwĩthw'a lĩu wa kĩ-mwĩĩ. Kana nata? Nũnengetwe forum nzeo mũno yĩtawa mbunge. Nĩtwenda ũkwĩw'a ũsponsĩte motions. Nĩtwenda ũkwĩw'a vaya wĩkaa mataũmĩa ala angĩ. Malĩ ĩanĩawa vaya mbungenĩ, ndĩanĩawa kũu mathikonĩ. Kana nata? Nũndũ ona kĩ tene, kana kasemba kayũkitaa tũla tũngĩ katinda kaisembete kũla kwĩ inya, waĩle ũkakũna ũkakatũnga ũkatũngĩte kũla kauĩ, enda ũkokite na ũmĩa ala angĩ. Mheshimiwa waitũ, kũmba, enda vaya mbungenĩ, ũneene vala malĩ yĩanĩawa. Kana nata? Ayoneka kũmũlenga MCA wa Kĩvaa, Alphonse Mutinda, Kuyu nĩwaweta atongoi nĩmaĩlĩte kwĩtha maitwaa mĩtalatala mbungenĩ, ĩndĩ ti syathĩnĩ, aimenda kũkwatana nĩ kana maendeeo makwatĩkane. Kwoou nĩngũkũlya Mheshimiwa Ng'awe, mwasyoka kũu ground, don't mislead the public. Matavyei ukweli. Nũndũ ũkũ ukweli nĩw'o ũkatũtethya. Twĩna nata twĩ ma Kĩvaa tũteĩsũvana? Twĩna business sya ũkokenga andũ vaa tũimavũvũany'a. Nũndũ tũkaema ũneenany'a ta tũsyaanĩw'e, nĩneena ta nĩ mũsyĩ. Tũkaema ũneenana ta tũsyaanĩw'e, mũngũlya wĩ minister wa finance, kũendeea ata? Kana nata? Ekai nĩtoome na ngĩneena ũkweli. Na Ng'awe twalika mbunge, please pay attention. Nĩ kana ndũka mislead the public. Yes. We cannot allow this kind of nonsense. Ĩvinda nĩyĩvikie ya ũtavany'a ũkweli na kũũngama tũsyaany'e kyũma kya metho, tũsyaany'e kyaũ? Kyũma kya metho. Twĩneena tũsyaany'e kyũma kya metho tũneene. Kuyu nĩwamathuthya ambunge ma kaũntĩ kũelesya ene nthĩ o vamwe na kũelewa ũndũ mbunge na ũkava wa ũtongoi silikalĩnĩ ithũkũmaa vate kũkenga mwene nthĩ. Nũndũ nĩsĩ the status of legislation, ũteti nĩwendie ĩũlũ mũno vyũ. Ũteti nĩwendie kyaũ? Nĩ ũlika mbungenĩ yo ũkaema ũkwatya kĩla kĩũneenwa. Syĩndũ ii syĩkawa na budget. Serikali yambaa ũvanga ĩkeka. Ĩvanga yosania mbesa yĩke. Na mheshimiwa nĩwĩsĩ, most of the county governments, actually all of them, maimitĩaa budget ya own source revenue. National government yĩ na ĩvuso yaema ũmeet own source revenue ĩkathiĩ ĩkakova. County ndĩkovaa. Mheshimiwa, ta wĩthaa wĩ mbungenĩ, na ta wĩ mwana witũ, twaũnyuvie twĩona wĩ mũsomu, ĩla woka kũũ no ũelesye andũ, nĩkyo kĩtumi mavata mosa wote 10 makekwa, angĩ makatiwa. Ngalĩko yake, MCA wa Kĩvaa nĩwamakũlya atongoi na ene nthĩ kũthũkũma na silikalĩ ĩla yĩ vo na atongoi ala asakũe. Ũũ ngavana nĩ Wavinya waũ? MCA nĩ Ng'awe, na MP nĩ Mwandu. Senator nĩ Kavindu. Women rep nĩ Kamene, na mũsumbĩ nĩ Ruto. Atongoi asu ĩvinda yoo yĩka expire 2027. Ũla wa ũvyathi, ũla wa ũkyokekera, tambĩĩ ũsapũ, twambĩĩ ũthũkũmana na current government ĩla. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Kaewa Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.